Зӕронд комбинатӕн дыккаг цард. Кӕддӕр нӕ республикӕйы егъаудӕр куыстуӕттӕй иу Рахизфарсы районы хойрӕгты комбинат кусын райдайдзӕн ног технологиты бындурыл. Ныртӕккӕ дӕр зӕронд бӕстыхӕйтты бынаты аразынц ногтӕ, амайынц дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй консервтӕгӕнӕн цех. Гӕнӕн ис ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ продукттӕ фӕзыной базарты ӕмӕ дуканиты тӕрхӕджытыл. Адӕм кусынц дыууӕ фӕлтӕрӕй. Иу къорд ивы иннӕйы. Арӕзтад иу минут дӕр йӕ куыстӕй нӕ лӕууы. Беслӕны хойрӕгты комбинат тагъд рӕстӕджы ногӕй скусдзӕн. Йӕ райрӕзт ис фӕлтӕрдджын адӕмы къухты. Сӕ иу Хъараты Тимур. Йӕ фыд Мӕирбег та комбинаты бындурӕвӕрджытӕй иу у. Тимуры фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йе мцӕдисонтӕ ӕмӕ йе мбӕлттӕ. Фӕндгӕ нӕ кӕны афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ сезонмӕ сцӕттӕ уа афтӕ. Ӕмӕ куы сцӕттӕ уа, нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ республикӕйӕн дӕр пайда уыдзӕн, адӕмӕн дӕр пайда уыдзӕн. Ног канд бӕстыхай нӕ уыдзӕн, комбинат ифтонггонд ӕрцӕудзӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Зӕгъӕм, продукттыл температурӕйы ӕмӕ ӕлхъывдады руаджы кӕм бакусынц, ома автоклавы, уым хӕцгӕ низты микробтӕ амӕлынц ӕнӕдзымарийӕ. Продукт ӕрдзон ӕгъдауӕй конд ӕрцӕуы. Цӕгат Кавказы ахӕм стыр куыстуат иу ран дӕр нӕй. Нырма уал арӕзт цӕуы амалхъом адӕмы ӕхцатӕй. Фӕлӕ сын нӕ республикӕйы экономикӕйы министрад ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Комбинаты разамынд сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ дзы ног уазалгӕнӕн камерӕтӕ дӕр кӕй балхӕндзысты, ууыл. Зӕхкусгутӕй халсарти куст ка кодта, етӕ аци бон ци нӕ кӕндзӕнцӕ, уобӕл ма сӕ бон ци рзайун кӕнонцӕ, уой кумӕ баласонцӕ, е ку уа, уой. Раздӕр Ирыстоны ахӕм комбинаттӕ уыди дӕсӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ та нымадӕй цалдӕр. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй экономикӕйы рӕзтӕн ахӕм куыстуӕттӕ пайда сты. Амалхъом адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг хӕс у, кӕй уадзынц, уыцы продукцимӕ фӕлхасгӕнджыты ахастдзинад хорзырдӕм аивын. Хӕрзхъӕд ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукт хъуамӕ уа аслам. Куыст дзы нырма бирӕ ис, фӕлӕ сӕ размӕвӕрд нысантӕ зонынц ӕмӕ фӕллой кӕнынц сӕ сӕххӕст кӕныныл. Брытъиаты Феликс, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.